Candidates need no introduction. The Republican candidate, Vice President Richard M. Nixon, and the Democratic candidate, Senator John F. Kennedy. จากการประชันระหว่างจอห์น F. เคนเนดีและริชาร์ด นิกสันมาถึงฮิลลารี คลินตันกับโดนัลด์ ทรัมป์ การดีเบตระหว่างตัวแทนชิงประธานาธิบดีสหรัฐส่งผลให้เกิดช่วงเวลาที่น่าจดจำหรืออาจจะกำหนดอนาคตทางการเมืองของผู้สมัครและกำหนดอนาคตทางการเมืองของสหรัฐ Almost always, every debate cycle I can remember, something happened in one of those debates that despite the candidate showed the American people something that they needed to know about the candidate. วอลเตอร์ มอนเดลต้องแข่งกับประธานาธิบดีเรแกนถึง2 ครั้งตอนที่ลงสมัครเป็นประธานาธิบดีในสมัยที่2 Reagan wasn't really following his script very well, and he'd get into these speeches and he'd get lost in the middle of it. He'd forget where he's going. The 2/3 of the defense budget pays for pay and salary, or pay and pension. And then you add to that food and wardrobe and all the other things, and you only have a small portion going for weapons. We don't get too many opportunities to see the candidates unfiltered and side by side and on live television without the mediation of journalists or without the handlers right there affecting how and what they say. อลัน เชอร์เดอร์อาจารย์ด้านนิเทศศาสตร์แห่งมหาวิทยาลัย Northeastern เขียนหนังสือเกี่ยวกับบทบาทของการประชันวิสัยทัศน์ประธานาธิบดีทางทีวีเริ่มตั้งแต่ครั้งแรกในปี 1960 เขาได้เห็นการดีเบตระหว่างจอห์น F. เคนเนดีและริชาร์ด นิกสัน Nixon, having just been released a few weeks earlier from the hospital, had lost a lot of weight, was very pallid, didn't really put on the makeup that he should have had put on, and was sweating and was underweight and just didn't look well on camera. As we know, Nixon refused to have any makeup. And so he looked like he had a shadow. For those who listened on the radio, they thought Nixon won. For those who watched TV, they thought, Kennedy won. แฟรงค์ เซสโนผู้อำนวยการโครงการยุทธศาสตร์แห่งมหาวิทยาลัยจอร์จวอชิงตันรายงานจากทำเนียบขาวให้สำนักข่าว CNN There is no Soviet domination มีช่วงเวลาที่น่าประทับใจเมื่อเจอโรฟอร์ดอดีตประธานาธิบดีบอกว่าอดีตสหภาพโซเวียตไม่ได้มีอิทธิพลต่อยุโรปตะวันออกและจะไม่เกิดขึ้นในยุคประธานาธิบดีฟอร์ดถ้าคุณมองย้อนกลับไปจะได้เห็นว่าผู้ดำเนินรายการแทบจะพูดไม่ออกแมรี่ เคทสอนรัฐศาสตร์และเป็นนักวิจัยอาวุโสที่มหาวิทยาลัยเวอร์จิเนียมิลเลอร์เซ็นเตอร์เธอเป็นคนเขียนสุนทรพจน์ให้กับประธานาธิบดีจอร์จ บุชในสมัยแรกตอนที่ดีเบตกับรอส เพโรและบิล คลินตันเมื่อปี 1992 One of the two of them had violated the rules, was going way over their time, and Carol Simpson was not enforcing the rules. George Bush does one of these, basically starts pointing at his watch as a signal to her to please enforce the rules. And the audience doesn't know the rules, and the audience thinks he's looking at his watch because he's got something better to do and he wants to go get a hamburger or something. And it totally backfired on George Bush. In this instance, George Bush didn't want to be there. He didn't think he needed to prove himself to the voters in that way. And it's interesting, years later, when he was interviewed by Jim Lehrer about that moment, that's what he said. I didn't want to be there. ไม่ว่าจะเกิดคำถามอย่างไรเกี่ยวกับผลงานของเขาในการดีเบตครั้งแรกกับมอนเดลในปี 1984 โรนัลด์ เรแกนได้หัวเราะทีหลังต่อคำปรามาสที่ว่าเขาแก่เกินไปที่จะรับตำแหน่งนี้ And I want you to know that also I will not make age an issue of this campaign. เรแกนบอกว่าผมอยากจะบอกให้พวกคุณรู้ว่าผมจะไม่ทำอายุให้เป็นประเด็นในการหาเสียงผมจะไม่ใช้อายุของผมให้เป็นเรื่องได้เปรียบทางการเมืองเพื่อช่วงชิงความได้เปรียบจากคู่แข่งของผมที่ยังเยาว์และขาดประสบการณ์ Youth and inexperience. I was laughing about it because I thought it was a joke. And at the same hand, I think he landed a blow there. It was pretty effective. And between my laughter, there was a few tears coming down there. มอนเดลพ่ายแพ้ต่อเรแกนอย่างถล่มทลาย